Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih kita ucapkan kepada Ibu Kak Santi. Semoga yang membaca dan yang mendengar dapat. Amin ya rabbal alamin. Kepada Ustaz berikutnya, kepada Ustaz dipersilakan. Izin, Bu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'd. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah Rabbul Qadir Jalil, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai saat sekarang kini ko, roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badata, lai badata jo jantuang ibu lai? Lai. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai awak. Kalau lah santano suatu saat nanti urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang, di sikolah pentingnyo di kito ibu-ibu menuntut ilmu agamo atau maulang-ulang kaji. Kan iyo model tu? Insya Allah kito yang hadir pado kini ko, dapek awak melangkahkan kaki, mengayunkan tangan manuju rumah Tuhan ko dalam rangka talabul ilmi, bergabung di dalam majelis ilmu. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa yang menggunakan sisa-sisa umurnya untuk menuntut ilmu agamo atau bergabung di dalam majelis ilmu, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah mudahkan nanti jalan manuju sarugo. Ibu-ibu, iyo rencana awak masuak ka sarugo? Alhamdulillah, selalu kito bersyukur kepada Allah dengan melafazkan alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Sabab a nan dikatokan dengan makna syukur ko, ibu-ibu, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. A ko makna syukur namonyo ko, Bu. A tu, mentang-mentang lah sehat badan awak, yang suhu tetap dicaliak. Mentang kini ko badan awak lah sanang, nan urang manolongan awak maubek, tolong kito antaan roti atau kue, ya ndak? Ah, tolong kito hargoi. Ko kadang-kadang lah sanang panyakik, nan suhu ndak nyo caliak-caliak doh lai. A ko ndak dapek dinyo makna syukur doh, ibu-ibu. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu segala nabi, imam segala rasul, yaitunyo Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Lai dapek di ibuk tu? Lai dapek di ibuk nan ungku baco sabanta ko? Ndak. Tu di dalam kitab Sirah Nabawiyah. Siapa yang mengamalkan silsilah baginda Nabi Muhammad tapaliaro sampai ka Nabi Adam, mangko inyo akan mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Lai namuah ibu-ibu dapek keturunan, dapek anak, dapek cucu, atau kini ko dapek minantu nan lai patuah ka agamo? Lai. Lai namuah awak dapek anak lai taat beribadah kapado Allah? Lai. Lai namuah awak dapek anak kini ko nan cilako? Lai namuah awak dapek anak nan durhako je sapanjang hari ka awak? Lai namuah? Ma amuah awak dapek anak nan patuah daripado kini ko anak nan indak patuah? Disuruah dek awak kini ko sikola, anyo ndak muah. Disuruah dek awak kini ko pi mangaji, ah, banyak je alasan eh. Disuruah dek awak kini ko untuak mangarajokan sumbayang, anyo cari-cari aka baa ndak sato sumbayang. Yo, bo. Banyak di zaman kini, apolagi nan marusak moral atau akhlak manusia lah banyak. Salah satunyo media sosial atau HP. Yo tu. Oh, kadang-kadang banyak di zaman kini, dek awak lah biaso maagiah anak awak HP, saketek-saketek anak manangih diagiah HP. Saketek-saketek anak manangih diagiah HP. Ko babayo ko ibu-ibu. Berbahaya. Jadi, kito amalkan silsilah baginda Nabi ko, untuang-untuang kito dipaliaronyo di Allah Subhanahu Wa Taala, mandapatkan keturunan, yaitunyo yang soleh dan solehah andaknyo. Kan iyo model tu? Ah, kalau kami di pondok pesantren, ibu-ibu ko badendang-dendangan. Kalau ndak dapek di ibuk badendangnyo, dak baco je salawaik. Ah, salawaik yang biasonyo dapek di ibuk. Lai namuah ibuk maingiri angan ungku basalawaik? Lai, nan ma nan indak dapek, ngarik-ngarikan sajo muncuang awak deh. Ah, kan takah-takah dapek lo bunyinyo tu. Nan ndak buliah, jan sampai awak ndak basalawaik ka Nabi. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Lai sajuak ibu, lai sajuak salawaik nan dibaco sabanta ko? Lai, alhamdulillah. Parbanyak barsalawat kapado Nabi. Sadang duduak awak, basalawaik ka Nabi. Sadang tagak awak, basalawaik ka Nabi. Sadang malalokan anak awak, basalawaik ka Nabi. Sadang malalokan cucu awak, basalawaik ka Nabi. Sadang malalokan uda awak, basalawaik pulo ka Nabi. Sadang bagunjiang, basalawaik lo ka Nabi. Ya tu. Oh, baa caronyo tuanku basalawaik ka Nabi kami bagunjiang? Ah, di cela-cela bagunjiang tu masuakan salawaik saketek-saketek di sinan. Iyo, Bu. Kan baa nah tu, ndak? Sabab salawaik nan kito baco ko, Satu Nabi Muhammad diagiah salawaik, mangko 30 nan ka kito tarimo. Kito caliak di dalam kitab Mukhtarul Hadis, hadis-hadis pilihan, yaitunyo sallallahu alaihi biha asyara salawat. Allah baleh kabake awak, yaitunyo 10 kali salawat. Yang kaduo, wa hutta anhu asyara sayiat. Allah gugurkan dosa-dosa awak. Yang katigo, wa rufi'a lahu asyara darajat. Allah angkek darajat kito, ibu-ibu, ka makam yang tertinggi, makam Illiyin namonyo. Lai tantu di ibu-ibu makam Illiyin ko? Yaitunyo makam yang paliang tinggi lataknyo di langik nan katujuah. Nanti arwah awak bernaung di sinan tampek hamba Allah, tampek urang yang mati syahid, urang yang kini berperang di jalan Allah. Di situlah roh-rohnyo urang nan lai mandapekkan makam yang tertinggi tadi. Sabab kato Syekh Ali Jum'ah, Mufti Saudi Arabia, amalan yang terbaik satu-satunya di akhir zaman ini adalah bersalawat kepada Nabi. Ko amalan yang terbaik, Bu. Ndak ado daripado itu doh lai. Baa ko sampai takah tu kecek tuanku, pernah yaitunyo Syekh Ali Jum'ah ko bertanyo kapado gurunyo. Nan gurunyo ko mangecekan amalan yang terbaik bersalawat kapado Nabi di akhir zaman. Baa ko model tu, gurunyo pernah bermimpi dengan Rasulullah. Ah, kato Rasulullah kapado gurunyo ko, "Walaupun engkau tidak mengerti dengan salawat yang engkau baca, walaupun engkau tidak mengerti dengan salawat yang engkau lafazkan, yang salawat engkau tetap nyo tarimo di Allah Subhanahu wa Ta'ala." Berbahagia kito ibu-ibu nan lai amuah basalawaik. Sakurang-kurangnyo 300 kali kito basalawaik sahari samalam. Yo, Bu? Oh, ndak talok dek awak 300 kali doh, tuanku, usahakan gak 150 kali. Ndak talok 150 kali, usahakan kini ko gak 50 kali. Basalawaik ka Nabi, dapek ndak dapek nan panjang, baco nan manangah. Ndak dapek nan manangah, baco nan pendek. Ndak dapek nan pendek, baco je nan ma nan dapek. Nan ma nan indak dapek, jan dibaco dah. Ko ndak dapek deh, doh, nyo baco-baco lo, apo nan ka dibaco namonyo. Yo, Bu? Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabalum kaji ditaruihan, ambo minta maaf kabake ibu-ibu, talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga, namonyo manusia basipaik kilaf jo kilaf, paik lain lubuak lain ikannyo, lain padang lain ilalang, singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu ibu-ibu, lai namuah awak mambari maaf ka ambo tu, ha? Alhamdulillah. Sebab wirid pengajian nan takah iko ko, majelis taklim kan perdana ambo masuak kamari baru, Bu. Ah, tapi kalau wirid remaja atau wirid mingguan lah pernah yo ambo di masjid ko. Ah, tu ndak paralu bana pakai serlok dari bunda. Ah, tu lah jaleh dek awak kini ko lokasi musajik tu, ya. Ah, alhamdulillah. Kini ko kito barado di bulan Zulhijjah, iyo toh? Lai sato ibu-ibu malaksanakan puaso, yaitunyo di bulan Zulhijjah ko. 10 hari bulan Zulhijjah ko lai sato awak malaksanakan puaso. Sabab yaitunyo di dalam riwayat, dak ado amalan yang terbaik selain di 10 hari partamo di bulan Zulhijjah ko. Kito laksanakan ibadah puaso sunnah sampai nanti kito mangarajakan yang namonyo solat hari raya Idul Adha. Baru awak kini ko mancapai tu kini ko kemenangan. Awak lai nan ndak lo mangarajokan puaso, tapi lun talakik lai, usahakan baa kini ko bisa lo kito mangarajokan puaso, sakurang-kurangnyo ndak talok di kito 10 hari, usahokan gak 5 hari. Oh, ndak talok dek awak 5 hari doh, buek gak 2 hari. Ndak lo talok 2 hari doh, buek gak sahari. Yo, Bu? Ndak talok sahari, buek gak satangah hari. Ni pandai, Bu, buek satangah hari. Puaso satangah hari, caro awak dulunyo. Puaso satangah hari, beko kalau ndak talok lai, beko balapeh lai. Yo, Bu? Ah, kalau bisa awak usahakan kito kerjakan puaso ko ndak talok di kito, kito maminta untuak kuaik awak mangarajokan ibadah puaso. Kito niakan sakali mangarjakan puaso tu mangada puaso awak nan tingga salamo ko. Ibu-ibu lai hobi maninggaan puaso salamo ko? Lai, ha, lai awak maninggaan puaso, sawakatu awak kini ko baranak ketek, eh, tu. Baranak ketek awak, anak awak manyusu ka awak, kalau awak paso nyo puaso, mudaraik lo kini ko untuak anak awak, kito bataan puaso awak, kito kada puaso kito tu baliak, tu. Kito kada puaso awak nan tingga, dengan niat mangada di bulan Zulhijjah ko dapek di kito duo. Partamo mangada puaso, nan kaduo yaitunyo dapek lo di kito puaso sunnahnyo. Yo, Bu? Baiak kini ko di bulan Zulhijjah ko, amalan-amalannyo ado, baiak di sana hari partamo maupun hari nan kaduo, maupun sampai nan ka-10, sampai di hari Arafah. Kito karajokan ado lo amalan-amalannyo nanti. Ado amalan-amalannyo. Di amalan-amalan ko, kalau diaja tu lamo lah ndak, nanti dikirimnyo mudah lewat WA. Yo, Bu. Jadi, dek sabanta lai kito melaksanakan yang namonyo Hari Raya Idul Adha, Hari Rayo Haji atau Hari Raya Kurban, ko sangaik gadang hari rayonyo, berbeda daripado hari rayo anu ko, Bu, daripado Hari Raya Idul Fitri. Kito, sabab ayat nan ambo baco tadi di dalam surah Al-Kautsar ayat 1 sampai seterusnyo, Bismillahirrahmanirrahim, "Inna a'tainakal kautsar." Sungguh Kami telah memberimu nikmat yang begitu banyak. Lah banyak nikmat yang diberikan Allah kabake kito, Bu, iyo, Bu. Ibu-ibu nan hadir pado kini ko lah bara awak yang namonyo mamakan nikmat Tuhan tu. Lah ado umua ibu gak ti kini ko gak 50 tahun. Alah, lah ado umua ibu kini ko 60 tahun. Ado umua ibu kini ko nan 60 tahun, cubo naiakan ka ateh timbangan, bagi persentase. Ma nan banyak awak kini ko nan mangana Tuhan daripado ndak mangana Tuhan? Ma nan lai banyak awak kini ko mangana iduik ka mati daripado indak mangana iduik ka mati? Ma nan lai banyak awak kini ko mangana, yaitunyo dunia ka baakhirat, daripado indak mangana awak kini ko dunia ka baakhirat? Sabab kito caliak di dalam kitab ketek dia, Bu, dalam kitab hadis, Matan Arba'in Nawawiyah nan kami pelajari di pondok pesantren, hadis nan ka-40 diterangkan di dalam kitab tu, ibu-ibu, Bismillahirrahmanirrahim, "Kun fid dunya ka'annaka gharib, au abiru sabil." Diterangkan di dalam hadis tersebut, jadilah awak kini ko hidup di atas dunia, ibu-ibu, bagaikan orang yang sedang berperjalanan. Baa sadang urang berperjalanan, apobilo kito lah taraso panek, lah taraso latiah, kito berhenti dulu sejenak. Kan iyo model tu? Contoh kini ko ibu berjalan ko ka suatu tempat, ingin awak berjalan kini ko ka Pasa Kuraitaji. Sabalum kini tu awak tibo di alamaik, dek paneh lah garang, dek kini ko ndak baranti-ranti paneh, badan awak lah latiah, paluah lah kalua, lah bacucuran pulo, nan ndak awak baranti, nampak di kito batang kayu kini ko gadang ciek. Nan kecek ati awak, bo taruih bajalan beko nampak di ambo batang kayu beko, bo bae baranti di sinan sabanta, bo latiah, bo lapehan panek ambo, bo bae minum dulu gak sadaguik. Ayo kan iyo model tu, setelah ambo lah lapeh panek, lah kini ko lah lapeh lo auih, bo bae bajalan baliak beko ingin sampai ka tujuan. Seperti itulah kito hidup di atas dunia, Bu, bagaikan kito baranti sejenak tu. Kito akan menembus atau kini ko melalui nanti perjalanan yang sangat panjang, atau kini ko perjalanan yang begitu lamo bertahun-tahun. Tu kadang ado lo urang, Bu, dak? Nan kecek, "Ko, Ustaz, kalau lah mati awak kan abih carito," kecek, ya. Kan lah abih carito tu, Ustaz. Lah mati awak mah, tubuah awak lah dimakannyo dek cacing tanah. A juo lai, apo juo lai. Itu pamikiran urang tu tidak sehat tu, ibu-ibu. Sabab kalau kito caliak di dalam Al-Quran, "Ka alfi sanatim mimma ta'uddun," kato Allah. Tuhan manyabuik, ibu, sahari nanti kito iduik di kampuang akhirat, bara lamonyo tu samo kito iduik 1000 tahun iduik di ateh dunia. Lai ado ibu-ibu gak ti gak 1000 tahun ka? Yo gak ti je, ibu-ibu nan hadir kini ko, lai ado umua awak gak 1000 tahun ka? Ko ado umua awak kini ko 100 tahun, lai ado gak 900 tahun lai. Ragu aka ambo ni. Ragu aka, ya ndak? Apalagi di zaman kini ko mati ko mudah je nyo, Bu. Lai dapek kaba ibu kini ko terjadinyo galodo di Agam dan Kabupaten Tanah Datar. Tu ndak ado gai nyo kini ko untuak barencana mati tu doh, Bu. Dek Allah Subhanahu Wa Taala kini ko nyo dibueknyo di Tuhannyo mati, matinyo diampai galodo, matinyo diampai aia gadang, matinyo kini ko kanai gampo, matinyo kini ko kanai banjir. Yo tu, tu di dakek rumah ambo bana tu, Bu, ah. Di Padang Sikek, di Pagu-Pagu namo e, ado sakitaran balimo urang tu. Kalau ajalnyo tu lah tibo, Bu, ndak ditagah nyo dek urang, Bu, aia lah gadang, Bu, kalualah ibu dari rumah lai. Beko tibo aia nan sabananyo, beko punah ibu deh, mati ibu. Hanyo mangameh-ngamehan kadainyo juo taruih. Dikamiahnyo kadainyo, wah, iyolah, lah banjir rumahnyo, wah. Hanyo bakameh-kamehnyo kadainyo, kameh kadainyo, iyo batakayo bana nah. Tibo aia nan sabana gadang tu, mati kalimo-limo urang sakaluarga, Bu. Bapancar-pancar mayiknyo tu, Bu. Ado nan di siko batamu mayiknyo, ado nan di situ batamu mayiknyo, ado nan di sinan batamu mayik e. Kan ndak tantu bana di kito maninggal dunia tu doh, Bu, ndak? Ndak jaleh dah awak. Ado awak rajin mangaji kini, Tuanku, awak rajin kini ko barzikir, Tuanku. Lai ka mode juo awak maningga nanti, Tuanku, alun tantu lai, Bu. Kadang-kadang rajin bana awak kini ko baribadah ka Tuhan, bisuak maningga awak kadang-kadang balantak jo oto, ndak? Kadang tu dalam keadaan bagunjiang kini ko. Kan ado dulu urang di zaman kini tu, Bu, ibu-ibu ko kan nampak hobi bagunjiang. Ibu-ibu di siko lai hobi bagunjiang? Ndak. Bagunjiang ko apo ko, Ustaz? Mampakicik-kicik aib urang. Lai hobi ibu di siko tu? Alhamdulillah. Ko kadang dulu urang ko, Ngku, awak kalau ndak dapek bagunjiang tu sahari, Ngku, rangkik-rangkik je badan awak ko, Ngku. Pegal-pegal je badan awak. Iyo kicik e ka awak e. Baa tu, Bu? Iyo ko dapek ne, Tuanku, iyo harus ado awak bagunjiang dalam satiok ari ko, Tuanku, ah. Baru sanang ati ko. Eh? Ado di kampuang Manado tu, ha? Di ma? Di Manado. Yo, Bu? Kampuang Sinanah, ha, tu kampuang jauah. Dak siko doh. Siko lah, insya Allah, ancak-ancak je ibu-ibunyo ko nyo ko. Yo, Bu? Ah, tu. Ah, ko yang harus kito tanamkan di dalam diri awak. Sabab parjalanan awak tu panjang, sahari awak nanti iduik di kampuang akhirat, samo 1000 tahun bilangnyo iduik di ateh dunia. Setelah tu, ciek lai sambuangan hadisnyo, "Idza amsaita falan tadris sabaha." Apabilo kito barado di sore hari, Bu, jan kito tunggu-tunggu bisuak pagi. Contoh, awak kini ko barazaki, nikmat Tuhan banyak dek awak. Bisa awak kini ko pembangunan-pembangunan atau rumah-rumah tahfiz nan bisa kito tolong. Ndak bisa kito tolong dengan harato awak, kito tolong dengan tanago awak. Ndak bisa kito tolong dengan tanago awak, kok patuik diantaan aia, diantaan aia, kok patuik diantaan nasi, diantaan nasi ka urang pekerja tu, yo ndak? Ka tu nan dikatokan dengan idza amsaita fala tantazhiris sabaha. Apabilo kito barado di sore hari, jan kita tunggu-tunggu besok pagi. Kok patuik kito malaksanakan ibadah di bulan Zulhijjah ko, usahakan. Kok patuik puaso awak, kok patuik baramal awak, kok patuik kini ko a nan kito karajokan yang terbaik, jan kito tunda-tunda. Yo, Bu. "Idza amsaita fala tantazhiris sabaha, wa idza asbahta fala tantazhiril masa'a," kato Rasulullah. Nabi mangecek, yo, Bu. Apabilo kito barado di pagi hari, jan kito tunggu-tunggu di sore hari. Kok ado nan patuik kito karajoan di pagi hari tu, kok misalnyo luang waktu ibu, kito gunakan malaksanakan sumbayang sunaik duha. Ibu-ibu lai hobi mangarajokan sumbayang sunaik duha tu? Oh, lai. Bilo tu? Oh, paginyo bara pagi, eh? Oh, jam 9, kok jam 10, Pak, ah? Kok jam 11? Ah, dah baa doh tambah rancak. Pokoknyo lai luang waktu ibu tu pagi, gunakan tubuah awak ko. Sabab di tubuah awak ko ado yaitunyo 360 persendian. Iyo, Bu. Di tubuah awak ko ado 360 persendian. Satiok-tiok persendian awak tu kito sadakahkan. Baa caro mansadakahkannyo, Tuanku? Kito sadakahkan dengan melaksanakan yang namonyo sumbayang sunat duha. Sakurang-kurangnyo agak duo kali, Bu. Duo kali mukasuiknyo duo rakaat. Duo rakaat, duo rakaat, duo berarti ampek rakaat. Ampek rakaat berarti duo rakaat sakali salam. Duo rakaat sakali salam, ampek, yaitunyo ampek rakaat. Bu. Oh, Bu. Lai nampak iyo di ibu ambo lai? Lai bara duo ciek. Ciek duo. Ah, ciek, alhamdulillah, lai nyalang jo mato ibu tu. Kadang dulu urang lah duo nampak dok ungku ah, kecek. Ah, tu lah mak lah nonyo tu lah, apa ngananyo tu lah, menghayal-hayal tu, Bu, eh. Jadi, kito karajokan sumbayang duha, idza asbahta falantaziril masa'a. Apabilo kito barado pagi, jan kito tunggu-tunggu, yaitunyo di sore hari. Patuik kito baramal di pagi hari, ko patuik sumbayang duha, kito karajokan sumbayang duha. Sabab nanti di dalam sarugo tu, Bo, Bo, kan iyo rencana awak masuak ka sarugo, ndak ado taniaik singgah di narako gak sabanta doh, gak sabulan je tingga dalam narako, lai amuah. Atau awak samo awak je lah, 2 ari je lah, lai amuah. Ndak amuah awak doh. Tu langsuang je masuak ka sarugo. Iyo. Walaupun awak acok bana maninggaan sumbayang. Nan jaleh ka sarugo lah, ya. Nan jaleh ka sarugo lo tuangku pakaro sumbayang tu, beko lah tu. Lai amuah tu. Ah, dulu urang manjawek takah tu, tu ndak amuah tu urang ibu-ibu. Sabab nanti kito dalam sarugo tu barbagai macam namo-namo pintu tu, Bu. Ado nan pintu duha, ado nan pintu tahajud, ado nan pintu nan rajin puaso sunnah, ado nan pintu kini ko nan lai rajin basadakah, ado nan pintu kini ko lai rajin berbuat baik kapado Allah, ado pintu ko nan lai rajin urangnyo yang melaksanakan ibadah-ibadah lainnyo. Targantung kapado kito, Bu. Dipanggil-panggilnyo kito nanti di pintu tu, Bu. Di dalam kitab, Bu, caliak, Bu, dalam kitab sejarahnyo, dipanggil-panggilnyo awak nanti di pintu tu. "Wahai ahli duha, kamari engkau, kamari tampek masuak engkau." Dipanggia-panggianyo kito taruih, Bu. Di itunyo, wak amalan nan sering kito karajoan tu. Ado lo urang nan ndak pernah satu sumbayang duha, hanyo bailo mancuang-cuang masuak ka sinan. Ah, tu ndak bisa doh. Ah, tu nan ka lamak deh, namo itu tu amuah ayah punyo tu nyo tu, pintu tu. Ah, jadi diimbau-imbaunyo taruih, wahai urang yang lai rajin solat tahajud, solat duha, nan lai rajin manuntut ilmu agama. Nah, dipanggia-panggianyo kito di pintu ko tadi, Bu. Ko keberkahan atau kini ko kenikmatan nanti nan ka kito tarimo. Setelah tu, "Wa khudz min sihatika li maradika," kata Rasulullah, gunakan waktu sehat awak sebelum datang waktu sakit. Yo, Bu. Sehat awak, biasonyo awak sehat ko, Bu, baibadah ge lah suah ko, Bu. Ko sumbayang tahajud gai awak, sumbayang malam gai awak, atau kini ko mangarajo nan elok-elok lah, ah, lah suah bana ko. Bahkan kini ko kalau lai sehat badan awak, sumbayang gai awak luruih takbiratul ihram awak tu, Bu. Tapi kalau sakik awak agak malepai je saketek tu, takabia tu, bantuak urang patah samangaik je. Ah, itu. Ah, jadi, gunakanlah waktu sehat awak sebelum datang waktu sakit. Kalau lah sakik ko, Bu, lah banyak kurang nikmat Tuhan taraso, Bu. Ana dimakan paik je ndak. Dimakan nasi, ah, yo ndak tangguang-tangguang rasonyo, raso-raso ka mual-mual je awak. Tu kadang ado lo urang maupek tu, ah, baa Tuhan ko, baa awak lai ko, kecek. Ah, sakali diagiah Tuhan basakik baru, ah, maupek-upek. Ibu-ibu di siko kalau diagiahnyo di Tuhan sakik maupek-upek awak. Kalau indak doh, jan sampai kito maupek, Bu, usahakan sabar awak. Innallaha ma'as sabirin. Sasungguahnyo Allah Subhanahu wa Taala tu beserta urang nan lai pandai sabar. Sabar kito, Bu, baiak kini ko ujian nan manimpa awak, tetap awak sabar. Baiak kini ko diagiahnyo awak di Allah Subhanahu wa Taala sakik, sabar awak, saketek pitih awak, sabar awak, banyak pitih awak, sabar lo awak, yo, Bu. Diambiaknyo uda awak di urang, sabar lo awak. Yo, Bu. Amuah, Bu, sabar uda ibu diambiak di urang? Ah, ko sabar beda lo kalau ko tuangku. Uda awak diambiak di urang namonyo, mak, sabar yo awak, mambunuah urang tu, amuah awak tambah tuangku. Yo, Bu? Ah, tu. Ah, jadi, gunakan waktu sehat awak sebelum datang waktu sakit. Setelah tu, celak kato Rasulullah, "Wa min hayatika li mautika." Gunakanlah awak kini ko hiduik awak sebelum datang meninggal atau kematian. Rawahu Bukhari, meriwayatkan akan hadis oleh Imam Bukhari. Ko hadis sahih ko, Bu. Baa ko sampai hadis sahih, sanad hadis sahih ko, Bu, Imam Bukhari ko baguru kapado Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal baguru kapado Muhammad bin Idris As-Syafi'i. Imam Muhammad bin Idris As-Syafi'i baguru kapado Malik bin Anas, Imam Maliki. Imam Maliki baguru kapado Abu Sinad. Abu Sinad baguru kapado Akhad. Akhad baguru kapado Muhammad, yaitunyo Akhad baguru kapado Abu Hurairah. Abu Hurairah baguru kapado Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah baguru kapado malaikat Jibril. Jibril menerima wahyu daripado Allah Subhanahu wa Taala, langsung disampaikan kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko hadisnyo hadis sahih, sanadnyo sampai langsung kapado malaikat Jibril, kapado Nabi Muhammad, ibu-ibu. Gunakan waktu iduik awak sabalum datang waktu mati. Kato Buya Fahrudin, Bu, a nan kecek Buya Fahrudin, ketika badannyo sakik atau tubuahnyo nan kasa ko sakik, tubuah awak ko, Bu, ketika sakik, awak amuah mancari ubek, eh. Kan iyo model tu, Bu? Barapapun biaya, sapanyakik lai sanang, bialah abih gai pitih. Kan iyo model tu? Contoh, kini ko awak pi barubek ka rumah sakik, ibu bidan, ibu dokter. Awak panyakik gulo mah, ibu bidan. Lah banyak panyakik di tubuah awak kini, ibu bidan. Namonyo panyakik gulo, kolesterol, ya, urek asam. Dia ado ibu dapek urek asam tu? Dia dapek ibu urek asam tu panyakik? Ah, oh, asam urek, eh, ado urek asam namonyo dah. Ah, dapek panyakik takah tu lah berbagai macam. Ah, nan kecek awak ka ibu bidan, ibu bidan. Liak amuah sehat panyakik awak kiro-kiro ko, ibu bidan. Ah, nan kecek ibu bidan ko tadi bisa, Bu. Kalau panyakik ibu, Bu, insya Allah kalau dicarian ubeknyo bisa sehat. Tetapi banyak biayanyo, Bu. Biaya ini, biaya itunyo, Bu. Apalagi ubek ko, Bu, agak maha ko, Bu. Dia dah baa deh, Bu. A nan kecek awak ka ibu bidan, Bu bidan. Di awak kini ko, Bu bidan, asa panyakik lai sanang, asa abih kini ko panyakik, asa tangkek kini ko panyakik awak di tubuah, Bu bidan. Dah baa dah awak abih pitih awak doh, Bu bidan. Pitih ko bisa dicari baliak, Bu bidan. Tapi kalau panyakik ko yang dak talok, dah awak marang-arang je satiok ari, Bu bidan. Kan iyo model tu, Bu. Barapapun biaya kan dak muak mangaluan. Kok ado kini ko rumah awak patuik kini ko biayanyo gadang, dak ado pitih awak lai, rumah awak mungkin awak jua agak ti. Kan iyo model tu. Asa ibu-ibu tahu, tubuah kito nan kasa ko, Bu, tubuah kito nan sadang duduak kini ko, Bu, nanti meninggal dunia bukan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jo sia bertemu nanti nyo ko? Bertemu yaitunyo jo caciang tanah. Nah, maka mamakan kini ko tubuah kito ko, Bu, dagiang-dagiang awak ko nanti, nanti cacing tanah, binatang yang menjijikkan nanti nan akan mamakan di dalam kubua. Dek kini, Bu, tu. Tubuah awak ko, Bu, nan akan mamakan nanti caciang tanah. Alun jadi awak tibo di kini ko di dalam kubua lai, Bu, alah bakandak-bakandak kini ko binatang dalam kubua tu, Bu. Nan dak kini ko ka mamakan batang tubuah awak. Setelah itu, cek lai ibu-ibu, ketika tubuah yang halus atau kini roh, roh caro awaknyo, roh awak sakik, awak ndak amuah mancari ubek doh, Bu. Bahkan kini ko ndak lo namuah serius untuak mancari ubek doh, Bu. Asakan ibu-ibu tahu, roh awak ko nanti, Bu, mulai ditiupkan ka dalam kandungan, mulai ditiupkan dari ubun-ubun awak ko tadi, roh awak ko tadi, ndak mati-mati doh, Bu, walaupun kini ko jasad awak atau tubuah awak lah abih dimakan caciang tanah. Nan roh awak tetap iduik, bukan bertemu dengan jo caciang tanah, jo sia bertemu nanti nyo ko, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nak babayo di ibu tu. Lah ibu cari ubek roh ko tadi? Lah ibu cari ubek roh ko? Alah alun? Oh, diansua-ansua. Iyo, baansua-ansua nyo ngku. Awak lah tuo-tuo ko ngku. Ndak dapek badan di kawan lai ngku. Kan iyo model tu. Awak lai nan ndak satu wirid mah ngku. Pi baa lai ngku, badan ndak talok lai ngku. Banyak pangaduan urang takah tu, Bu. Tu asa buian, kalau samaso tulang ibu kuaik, kama ibu salamo ko? Ya kan itulah ngku, mamikian dunia aja taruih ngku. Baa kini ko anak ka barumah rancak, baa kini ko pitih nan ka sambuah tu ngku. Iyo, Bu. Kalau itu pamikiran awak, Bu, dunia ko kecek Ustaz Abdul Somad, ya, Bu, nah, dunia ko bukan tampek tinggal, tapi dunia ko tampek meninggal. Rumah awak nan besar nanti, Bu, berpindah kapado rumah yang sangat sempit, yaitunya alam kubur. Sebab nan dakwah ko, Bu, bukan karajo tuangku di mimbar takah iko je, indak, ibu-ibu bisa lo dakwah namonyo ko. Dakwah bilhal namonyo. Ah, nan dakwah bilhal ko tuangku. Contoh ibu kini punyo anak, contoh ibu punyo cucu, dibaok cucu awak, anak awak ka surau. Kok patuik ka diajanyo mangaji, kok patuik ka diajanyo mambaco Al-Quran, kok patuik kini ko disuruahnyo mandangarkan Guru-guru tausiah, yo, Bu. Ko kadang-kadang inyo jan malapeh untuang je nyo, Bu. Ndak Bu bao anak Bu, Bu. Kuati je lah tuanku. Awak-awak lo, inyo-inyo lo. Tu tidak boleh kito seperti itu, Bu. Awak-awak, inyo-inyo. Emangnyo kan anak awak tu. Kito rangkul taruih. Ambo na, Bu, ndak lo banyak-banyak mambo urang ko doh, Bu. Kadang-kadang pai sumbayang awak, awak rangkul tu jamaah, Bu. Sumbayang bajamaah kito na, Bu. Kecek awak bisuak, anu kecek ka awak dulu lalu ngku, dulu lalu ustaz, awak bekoh nyeh, keceknyo. Ah, jadi, kecek awak. Bisuak awak ajak lo baliak. Bu, ka surau lah, Bu, mangaji kito, Bu. Ah, dulu lalu ngku, kecek ka awak. Alah dulu lo awak. Ah, tu kiro awak ajak nyo baliak. Ndak ado paso-paso doh, Bu. Wak suruahnyo taruihnyo. Akhirnyo ndak yo muah doh. Kiro dapek kaba mati bisuak. Wak ajak ka surau muah lai. Lah sudah mati tu, ndak ado paso-pasonyo doh lai. Pai je nyo ka surau lai. Yaitunyo disumbayangkan urang lai, ibu-ibu. Sesuai dengan kato-kato guru awak, ya ndak? Hari patang mantari turun awan ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian. Balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang madok kiblat, diapik papan nan sahalai. Badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo. Manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai ibu-ibu di siko ko, nasi lah manjadi bubua ko mah. Nasi lah manjadi bubua, ndak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai namuah nasi nan lah manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi baliak? Lai amuah, Bu? Ndak amuah doh, Bu. Mako gunakanlah pesan-pesan Rasulullah nan ambo baco tadi, Bu. Gunakanlah waktu-waktu kito tu, Bu. Gunakanlah sebaik-baik mungkin. Mudah-mudahan kalau lai pandai kito manggunakan sebaik-baik mungkin, mangko sejahteralah, bahagialah hidup kito nanti, baiak di ateh dunia maupun di kampuang akhirat. Kadang ado lo urang di zaman kini ko, Bu, ngku. Awak kini ko iduik di ateh dunia, dunia je nak pikianyo, ngku. Awak kan iduik di ateh dunia doh, ngku, kecek ko. Iyo batua, Pak. Rabbana atina mah fid dunya. Iduik awak di ateh dunia, wal akhirah, sasudah awak kini ko iduik di ateh dunia tu ka kampuang akhirat awak lai. Kan iyo model tu, hidup yang sebenarnyo, Bu, nanti di kampuang akhirat. Di ateh dunia ko cuma awak tampek persinggahan nan takah ambo sabuik tadi. Panek awak sejenak, baranti awak dulu, setelah tu bajalan awak baliak. Takah tu lah kiro-kiro persinggahan awak hidup di atas dunia ko, Bu. Yo, Bu. Caliaklah di Ibu di zaman kini, Gunuang Marapi lah acok malatuih-latuih, bahkan erupsi Gunuang Marapi, bahkan abu kapundannyo barbagai-bagai macam daerah kini ko masuak abu kapundan di sinan. Di siko lah tibo lah abu kapundan Gunuang Marapi. Abu anu tadi tu, abu a namonyo tu? Ah, lai sampai kamari, Bu? Lai, alhamdulillah, lai kanai dak? Ah, nyo dibaginyo di Tuhan, dibagi ratanyo di Tuhan. Nyo kan ndak amuah, jadi kampuang ambo je kanai, surang taruih tu kampuang Ibu harus kanai lo. Yo, Bu. Tu ndak di kampuang Ibu kanai lo. Nyo ado lo pantunnyo tu, Bu. Gunuang Marapi tu lah dapek di Ibu pantunnyo tu. A pantunnyo tu, Ustaz? Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Lai dapek di Ibu pantunnyo tu? Ulang baliak. Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Iyo, Bu. Lah bara amal kito pabuek samaso iduik di ateh dunia ko, Bu. Nanti amalan awak tu nyo cogokan di Tuhan tu. Edo, ad-dunya darul amal wal akhiratul darul jaza. Dunia tampek baramal, nanti kampuang akhirat pambalasannyo, Bu. Kok rancak iduik awak di ateh dunia ko, Bu, insya Allah rancak lo nanti. Salamaik awak di alam barzah nanti, mako salamaiklah di alam-alam lainnyo. Ambo lah sering mancaliak urang mati ko, Bu. Bahkan kini ko urang sadang payah-payah tu, Bu, mulai dari jam 8 pagi nyo payah-payah, lah ampia wakatu magrib, alun nyo putuih anguak lai doh, Bu. Dipanggianyo awak dek urang, "Ustaz, ngku, Ah, tu, Pak, tolonglah caliak urang tuo tu, Ngku, lah dari pagi, Ngku, ibo awak mancaliak, Ngku, lah payah-payah, Ngku. Diimbau e awak, kecek e awak ko malaikat mauik lah ko. Iyo tibo sinan kok mati je langsuang lah pangana e. Ah, tu kecek awak, bia, Pak, insyaallah cubo caliak dulu, Pak. Awak caliak tibo di sinan, karenyo iyo sadang payah-payah. Awak caliak, kironyo lah dibisiak-bisiaknyo dek anaknyo ko tadi, mambaco kalimah la ilaha illallah. Anyo ndak amuah mambaco tu doh, Bu. Kecek ibu kini ko nan kalimah la ilaha illallah nan ibu lafazkan, nan ibu kini ko bacakan kapado mayik nan lah sadang payah-payahnyo tu, alamnyo lah berbeda jo kito tu, Bu. Ndak samo lah alamnyo takah ko kini doh, Bu. Latiah nan babuiah nan muncuang ibu bisiakkan, ayah, ibu, nenek, bacolah kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi samaso di ateh dunia, nyo ndak ado malafazkan kalimah la ilaha illallah tu doh, Bu. Belum tentu inyo bisa untuak mambaco. Antah lidahnyo lah kalu atau lidahnyo lah patah. Ndak bisa atau kini ko ndak bisa berkato-kato, ibu-ibu. Jadi, ibu-ibu, sering-seringlah awak mambaca kalimah la ilaha illallah tu, sering-seringlah kito menggunakan siso umua awak tu untuk mendengarkan ilmu agamo. Sabab jihad nan tingga di akhir zaman ko, Bu, ciek ko bananyo lai, talabul ilmi, bergabung dalam majelis ilmu takah ko kini. Contoh, Bu, nah, Bu barangkek dari rumah tadi. Tibo di tangah jalan, lisiak-siak yo awak manjalang kamari lah tibo, di surau lah awak danga lo ungku ceramah, kironyo ungku penceramah tu mudo lo baru yo ndak. Tu tambah semangat awak mandanga dah. Ah, semangat ati awak lah sanang, manggibu-gibu lo semangat awak. Anak kecek ati awak kaji ungku ko ambo pacian beko awak malakik tibo di rumah. Ambo insyaallah kalau ado 12 ungku tu manyabuikan, ambo usahoan agak ciek mamaan. Yo tu. Kiro lah pacik arek lah ganggam taguah. Kiro lah ganggam taguah kaji guru ko tadi, bajalan awak. Kironyo tibo di pertengahan jalan, tataruang kaki awak. Setelah tataruang, bangkik je paniang awak. Setelah bangkik paniang, dibawa ka rumah sakik. Tibo rumah sakik, innalillah je lai. Ah, tu masuak sarugo bu ibu tu mah kalau takah itu. Ndak paralu disumbayangan bana kalau jihad fisabilillah doh, Bu. Ndak paralu disumbayangan, ndak paralu dikafani, ndak paralu kini ko dimandian. Dakhalal jannah, masuak ka sarugo. Tu janji Rasulullah dan janji Allah Subhanahu Wa Taala tu, Bu. Itu, hatta yarji'a, fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a, kata Rasulullah. Inggo awak pulang nanti, ko nan dikatokan dengan syahid. Urang mati syahid engko, Bu, samo jo baparang di jalan Tuhan, Bu. Samo manolong Palestina tu kini baparang di Israel tu nyo, Bu. Ko amuah nah ibu kini ko manolong Palestina baparang jo Israel kini ko, di siko amuahnyo ndak. Ka dibaok urang bana beko takuik lo awak, eh. Yo, Bu. Ado lo urang tu, iyo bana batakah, iyo bana, awak amuah manolong diajaknyo bana, ado urang undak lo kecek ado. Kucuiknyo ndak ado, takuik awak je. Beko awak lo nan mati dulu kecek. Ah, jadi nan jihad fisabilillah ko, Bu, satu-satunya takah ko kini, Bu, bergabung dalam majelis ilmu. Tapi pacik arek ganggam taguah kaji guru tu, Bu. Ko kadang ado lo urang mangaji dapek suok kalua kida. Yo tu. Dapek lai dapek deh, nyo kaji nan disampaian guru tu. Beko malakik tasagaan pintu musajik tu nyo. Yo beko kalua, beko lah ilang lo tu nan disampaian guru tu. Anak kecek tetangga awak kau ni, ah, kaji ustaz tadi di masjid ni, antah dah tantu rawak doh kecek. Ah, tu kaji nak tantu rawanyo, yang mangicek ka lamak deh nampaknyo. Anak ka lamak deh lo, batuduah angku mangicek lah. Yo, Bu? Tu yang harus ibu yang tanamkan dalam diri awak, aplikasikan di dalam diri awak, Bu, usahakan, baiak kini ko solat berjamaah maupun dak sumbayang berjamaah. Ibu-ibu kalau dicaliak-caliak di zaman kini ko, Bu, banyak urang-urang tuo tu nan lai rajin mangarajokan sumbayang berjamaah. Ibu-ibu di siko lai rajin sumbayang berjamaah ko? Oh, insya Allah, rajin ko nan ma nan rajin, rajin ko nan ma nan indak. Tu indak juo ko nan awak, alhamdulillah, sampai kini lai takarajoan. Yo tu. Ah, lai takarajoan, itulah ubek partamo sakali roh awak ko tadi. Ah, ubek nan partamo sakali, kito baok batang tubuah awak manghadiri majlis-majlis ilmu. Sabab kato Imam Al-Ghazali, adab-adab manuntut ilmu tu salah satunyo, nyo ado banyak tu, Bu, salah satunyo adalah menghilangkan ketidaktahuan. Kos adab-adab manuntut mangilmu mangaji, Bu, menghilangkan ketidaktahuan. Biasonyo ibu ndak tahu, kini lah manjadi tahu. Biasonyo ibu kini ko lupo, kini lah takana. Biasonyo ibu salamo ko agak lalai, kini lah rajin, yo, Bu. Biasonyo kini ko ibu-ibu lai hobi bagunjiang, kini ko sahari tu 40 kali, ah, bisuak dikurangan ka 20, tingga 20 ah. Bisuak danga lo kaji ciek lai. Ah, biasonyo 20 kali, kurang 10 lai, tingga 10 ah. Biasonyo ibu-ibu kini ko 10 kali bagunjiang sahari, dek tadanga kaji ungku, ah, bisuak buek limo lai. Jan abihan bana sadoalahnyo dulu. Tinggaan ka sapo? Tinggaan kini ko kak limo. Biasonyo kak limo, buek duo lai. Biasonyo duo, buek ciek lai. Biasonyo ciek, abihan bana lai. Yo, Bu. Ko kadang-kadang ado lo urang sudah limo, ini ndak dikurang lai, bisuak ditambah limo lai. Ado tambah limo lai bisuak angku, tambah limo lai, tu 10 ah. Ado danganyo lo kaji angku baliak, 10 ah, bisuak dibuek limo lai, tambah limo lai. Ah, ko ndak ado perubahan di dalam hidup dan kehidupan awak ko doh, Bu. Ndak ado ubah itu doh, Bu, takah itu tu. Nyo ko dapek berubah apo nan kito lah awak danga, usahoan, usahoan kini ko maubah setek-setek. Nyo ndak lo bisa sadolah itu doh, Bu. Yo, Bu, kalau di dalam anu memang betul tu, di dalam penelitian, kalau ibu-ibu ko, kaum ibu-ibu ko wajib mangicek tu, atau kaum perempuan ko wajib mangicek ko 20.000 kata sahari, Bu. Tu wajib tu, Bu. 20.000 kata. Kalau yang laki-laki, 8.000 kata sahari. Jadi, kalau ado kini ko, uda awak mangicek-ngicek ka awak, nyinyia bana, bararti tu alun cukuik 8.000 tu doh lai. Yo, Bu. Yo, misalnyo kini ko uda awak, baa ko uda ko nyinyia bana ko, iyo kecek awak, iyo, iyo, gak banyinyia, iyo uda. Baa tu, Bu? Jan Bu salahan, kadang-kadang alun cukuik 8.000 katanyo mangicek lai. Tapi baitu pulo dengan laki-laki, ndak? Kadang ado lo tu istrinyo, nan apo tu, nan nyinyia tu, nan manciloteh-ciloteh je taruih, ndak? Ciloteh-ciloteh, ah, sabar je awak. Ambo ni insya Allah sabar dulu tu, Bu. Baa tu ambo sabar, yo alun cukuik 20.000 kata lai. Tu dah cukuik ni dulu. Kalau lah cukuik, lah cukuik engku yang masih mangiceknyo, bararti nyo tu anak anu tu, mangicek je karajonyo taruih, bararti tu ndak beres nyo taruih tu. Agak kanai stek tu. Yo, Bu. Ah, jadi jan sampai ibu-ibu kini ko, yang lah kito sing karajokan yang kurang atau nan buruak-buruak, kito ubah, untuang-untuang kito termasuk orang yang beruntung nanti di hari kiamat. Jan sampai kito termasuk orang yang merugi. Jan sampai termasuk kito orang yang merugi. Lah normalnyo tu. Ah. Kalau lah 20.000 kata, berarti lah normal itu. Tapi kalau alun cukuik 20.000 kata, berarti itu alun normal tu lai. Wah, anu awak yang ko, alun cukuik 20 anu lah, 20.000 kata tu lai. Ah, baa cak berarti nyo kurang normal tu. Oh, balabiah lo daripado 2.000 kata. Ah, berarti tu samo tu nyo tu. Samo-samo kurang normal tu nyo. Tapi kalau 8.000 kata lah sampai atau 20.000 kata, ah, tu insya Allah normal tu. Yo, Bu. Di dalam penelitian, yo, Bu, yo. Pinta iyo, entah indak, ndak doh jaleh doh, Bu. Tu penelitian-penelitian orang-orang lua, Bunda, nah. Ah, yo, tu penelitian-penelitian. Ah, jadi setelah itu, dek namonyo kito masih barado di bulan Zulhijjah, usahakanlah ibu-ibu dengan ayat nan ambo baco tadi tu, sesungguhnyo Allah Subhanahu Wa Taala tu lah diagiahnyo awak nikmat yang banyak. Ko ado salamo ko ibu-ibu lah dapek nikmat Tuhan, banyak arato maupun pangkek maupun jabatan yang nyo titipkan dek Allah, itu ndak punyo awak tu doh, Bu, tu titipan. Dek untuang awak nan rancak tu nyo, Bu. Kadang kini ko anu nah awak kalau ndak untuang ndak rancak tu indak yo doh, Bu. Nyo di ateh dunia tu kalau kito caliak-caliak, Bu, iduik di ateh dunia tu kalau urang nan ka dikayoan Tuhan, Bu, ndak paralu bana karajo banyak-banyak doh, Bu. Yakin ibu tu? Oh, Bu, kalau urang nan ka dikayoan Tuhan tu ndak paralu karajo banyak-banyak doh, Bu. Caliak je dek awak kini ko tukang anu, tukang angkek di pasa, ma nan banyak tukang angkek karajo daripado urang punyo barang. Kan banyak karajo tukang angkek, ma nan sambuah pitih, eh. Sambuah pitih urang punyo barang, eh, tu, ma nan banyak karajo, eh. Banyak karajo tukang angkek, ma nan latiah karajo, eh. Latiah karajo tukang angkek, ma nan sambuah pitih, eh. Banyak urang nan punyo barang. Ka sinan je kito mancaliak contoh ibu-ibu. Kalau urang nan ka dikayoan Tuhan tu, Bu, sabanta di Tuhan nyo, Bu. Ndak ado lamo-lamo di Tuhan. Allah Subhanahu Wa Taala tu, "Innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu kun fayakun." Surat Yasin ayat 82. Cubo caliak di sinan tu, kun kato Allah, fayakun, mako jadi sakali. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tu, kalau urang nan ka dikayoan tu, jadi cetakan awak tu lah sudah sabananyo, Bu. Cetakan awak tu lah sudah, jadi kito manapik je iduik di ateh dunia ko nyo lai. Iyo, Bu. Ah, iyolah, manapik je awaknyo lai. Bagakal itu, Bu. Ah, nan kecek, Bu, Bu, ku, baalang ku, paniang nyo ku, kecek. Banyak tu, Bu, pangaduan-ngaduan ibu-ibu yang ndak paniang nyo ku. Lah iyo awak punyo uda nyo ku, tapi ndak raso punyo uda je raso engku, kecek. Lah iyo awak punyo anak batujuah ngku, tapi anak kalera je katujuah engku. Ah, bakecekan je anak kalera, bakecekan je anak ndak urang. Yo, Bu. Ko beko yo ndak urang anak tu beko kasudahan, eh. Ko kadang-kadang manyumpah anak tu murah bana, yo anak baruak angko mah, yo anak hantu angko mah, kecek kan, eh. Beko yo manjadi hantu anak awak beko. Beko yo bana manjadi baruak anak awak beko, Bu. Jadi sumpah awak tu ndak paralu awak manyumpah-nyumpah anak maupun cucu maupun parangainyo buruak. Jan sampai awak manyumpah nan kurang-kurang. Ni tantu di Ibu Syekh Abdurrahman As-Sudais, Imam Makkah Al-Mukarramah. Beliau tu di dalam sejarah ibu-ibu terkenal madanyo tu, Bu. Syekh Abdurrahman As-Sudais, beliau tu kan sampai kini kan manjadi imam yang baru, ya ndak? Beliau tu hafiz 30 juz. Beliau tu bukan sembarang orang. Beliau tu orang, yaitunyo orang nan paling banyak kini menguasai ilmu-ilmu Al-Quran atau menguasai kini ko hadis. Beliau tu ulama besar. Jadi beliau ko dalam sejarahnyo dahulu, Bu, beliau ko agak mada. Jadi satioknyo mada, satioknyo mada, Bu, nyo gusuak kapalonyo di urang tuonyo, anak kecek urang tuonyo kanyo, "Oh, yuang, mudah-mudahan manjadi ulama besar juo lah di tanah Arab ko. Manjadi ulama besar juo lah, manjadi imam besar juo lah ang di nagari Makkah," anak kecek urang tuonyo, Bu. Sumpah urang tuo ko babayo, Bu. Jadi ibu-ibu, hati-hati, Bu. Kalau punyo urang tuo awak, kalau lah dapek sumpah, serapah atau kini ko cerca atau caci-cacinyo, awak ko babayo, Bu. Ah, jadi kalau ado ibu punyo urang tuo, kalau manyumpah nyo, anak awak baradiak kakak balimo, ya ndak? Kironyo awak surang nan nyo sayang di urang tuo awak. Anak-anaknyo nan barampek urang tu disumpah-sumpah ne, kecekan ka urang tuo awak. Ma, ibu, mai. Kalau di kampuang ambo, amai namo, Ibu. Amai ko samo jo ibu. Ibu ko samo jo amak. Eh, Bu, kalau nenek beda lo tu. Kalau nenek kampuang awak inyiak tu namonyo. Ah, anak kecek awak ka urang tuo awak, "Bu, Mak, janlah Bu sumpah-sumpah anak amak tu, doa je lah nyo mudah-mudahan murah razaki, siek badannyo, panjang umua, kandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di ama pacah." Takah tu awak mandoa anak awak ko tadi. Jan sampai kito sumpah-sumpahan kito, Bu. Kalau kito sumpah-sumpahan anak awak, capek lo balaku tu, Bu. Kadang-kadang kini ko pakak je utak anak awak tu. Kadang-kadang ditunjuaknyo di guru kaji lah limo, ndak masuak ka dalam pangananyo kecek atau kini ko ka dalam dadonyo tu doh, Bu. Dek karano kito manyumpah-nyumpahi anak awak. Doa je lah. Bolah buah sabuik tadi muah sejarah Syekh Abdurrahman As-Sudais mah. Digusuaknyo kapalonyo di urang tuonyo, digusuaknyo badannyo di urang tuonyo, dek talampau madanyo. Yuang nak, mudah-mudahan manjadi ulama besar, nyo doa di urang tuonyo, Bu, tu mah kito caliak doa urang tuonyo tadi, sakatiko nyo mada, di doanyo di urang tuonyo menjadi imam besar, yaitu di Masjidil Haram atau di Makkah Al-Mukarramah. Jadi, ibu-ibu, kalau ado punyo anak maupun cucu, kito doaan, yaitu, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Doakan satiok ari, "Ya Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin." Ya Allah, agiahlah ambo, yaitunyo anak yang soleh dan solehah. Ibu-ibu, kalau dapek anak yang soleh dan solehah tu, Bu, sanang arwah kito nanti dalam kubua, Bu. Doa seorang anak kapado kaduo urang tuonyo, Bu, empat aulia Allah. Empat aulia Allah samo jo 640 urang, urang biaso atau urang kebanyakan. Ko katajaman doa seorang anak kapado ibunyo, Bu. Eh, kini, Bu, tu. Aulia Allah ko sia ko, Bu? Contoh Syekh Burhanuddin nan ado di Ulakan. Ado ibu baziarah ka makam tu, tu? Pernah? Dah pernah ibu ziarah dah? Ulama-ulama besar tu, Bu, ulama-ulama besar tu doanyo mustajab tu, Bu. Seorang ulama besar, ketajaman doanyo, Bu, samo jo 160 urang, urang kebanyakan. Dikumpuan awak ko 160 urang ko, Bu, seorang ulama besar atau aulia Tuhan tu mandoa, samo tajam doanyo tu, Bu. Empat aulia Allah samo jo 640 urang, urang kebanyakan. Empat aulia Allah, seorang anak awak kini ko mandoaan awak, samo katajaman doanyo tu, Bu. Ibu-ibu kini ko mandoaan urang tua awak lai sering? Lai, awak doaan, "Ya Allah, mudah-mudahan urang tua awak tanang dalam barzah, tanang dalam kubur tu, neh Tuhan." Kan iyo model tu? Jan sampai kanai siksanyo, ya Allah. Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah, ya Allah. Jadikanlah kini ko kuburan si mayik, jadikanlah kubur, yaitunyo urang tua ambo, ya Allah, daripado taman-taman surga, ya Allah. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufri nirani birahmatika ya arhamar rahimin. Jan sampai Engkau jadikan kubur si mayik ko, jan Engkau sampai jadikan kubur urang tua ambo, ya Allah, salah satu daripado lubang neraka. Kalau lah lubang neraka nanti, Bu, nama lubang neraka nak dijadiannyo di Tuhan kuburan urang tua, di sanang juo dek tu. Tu mangkonyo, Bu, kito caliak urang maningga tu, Bu, setelah dikubuan, digalinyo dek urang kubuannyo liak setelah 8 jam, ya ndak? Ado nan 18 jam, ado nan 16 jam. Dicaliaknyo dek urang kuburannyo ko baliak. Kaya dicaliak, digalinyo dek urang, dicaliaknyo dek urang, kironyo barubah bantuak urang tuo. Urang baumua 18 taun dikubuan, dia salamo 18 jam digalinyo dek urang kubuannyo. Barubah bantuak urang tuo, urang kiriput, Bu. Dek karano baa? Jo, dek karano ndak picayo azab Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, azab Allah Subhanahu Wa Taala tu, Bu, di ateh dunia ko, Bu, diberikannya tu, kan nampak dek Ibu banjir-banjir kini tu, kan ndak? Banjir, longsor, bencana-bencana alam tu, kan nampak dek Ibu? Tu bukan ulah Tuhan je babuek takah tu, ndak. Tu ulah karano kito, Bu. Kato Allah Subhanahu Wa Taala, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Lah nyato karusakan kini ko di daratan maupun di lautan, tu dek ulah parangai kalian sandiri, dek ulah parangai awak sandiri. Jadi, a nan ka kito persiapkan hidup di atas dunia ko, tuanku? Tigo benteng awak iduik di ateh dunia ko, Bu. Ingin awak salamaik dunia, salamaik di akhirat, sukses muda, cemerlang di ari tua, tolong kito karajokan nan tigo ko, Bu. Nan partamo, innama ya'muru masajidallah, ramaikan rumah-rumah Allah ko taruih. Yo, Bu, usahakan maramaikan rumah Allah. Nan kaduo, yaitunyo tilawatil Quran, salalu kito mambaca Al-Quran. Lai ado Al-Quran tu di rumah Ibu? Lai, di ma Ibu atakan? Di ateh lamari, salah kama, eh. Salah kateh, eh, lai bara kali Ibu turunan sahari samalam? Oh, sakali, bilo je tu? Oh, banyak nah, tanyo ngku mah, pokoknyo lai awak turunan. Ha, iyo tu. Banyak nah, awak lai awak turunan, nyo ngku bilo Ibu turunan, takalo mambarasiahan lemari. Ha, awak barasiahan lemari, ngku nampak dek awak Al-Quran ko bakabuik-kabuik, badibu-dibu, tu apuih, tu alap, setelah awak lap, awak bersihkan, tu awak latakan baliak. Ha, tu ndak manurunan namonyo tu, tu. Tu mambarasiahan namonyo tu. Kalau manurunan ko diambiak Al-Quran tu rancak-rancak, kito baca, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ah, baco Al-Quran tu, tu surah Al-Fatihah, yaitunyo Ummul Quran, ibu daripado Al-Quran. Dia ado ibu baco-baco Al-Fatihah tu banyak-banyak tu. Ah, usahakan kito baco-baco Al-Quran, dah dapek Al-Fatihah, baco tiga kul. Dah dapek tiga kul, baco je Qul Huwallahu Ahad, Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dah dapek lo Qul Huwallahu Ahad, dah baco Inna A'taina, Inna A'tainakal Kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Dah dapek dah awak Inna A'taina, dah baco je Bismillah, acok-acok lai. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Dah dapek lo bismillah, acok-acok do ngku, ah, mintak je mati lai. Urang nan ka lahia banyak, manga manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Iyo, Bu? Ah, baco Al-Quran, Bu, Bu. Tu nan kaduo, benteng awak, Bu. Supayo terbenteng awak di ateh dunia, tu tigo perisai, tigo perisai kini ko untuak awak. Partamo, ramaikan musajik, ramaikan rumah-rumah Allah. Nan kaduo, baca Al-Quran. Nan katigo, ala dzikrillah tatmainnul qulub. Parbanyak kito berzikir kapado Allah. Baiak takalo kito surang, maupun kito takalo barjamaah, maupun kito basamo-samo. Kito banyak-banyak mangana Tuhan, Bu, deh. Banyak-banyak malafazkan kalimah la ilaha illallah dan Allah, Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ko benteng awak di dalam kitab Nasaihul Ibad, benteng orang yang beriman tu ado tigo. Nan paratamo kini ko ramaikan rumah-rumah Allah, nan kaduo kini tu kito perbanyak membaca Al-Quran, nan katigo kito perbanyak membaco zikir. Kalau ibu sering kini ko sakik kapalo, sakik badan, sakik kaki, sakik hati, di ado ibu siko sakik hati ko. Ah, banyak-banyak kito mambaca Al-Quran kito. Caliak dalam surat Yunus ayat 57, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Wahai manusia, lah ambo kini, lah ambo datangkan Al-Quran, mau'izah pelajaran untuk awak. Wa syifa'un lima fis sudur, ubek daripado sagalo panyakik. Jadi, Al-Quran ibu baco surat Yunus tu ayat 57, kito lafazkan, kito niatkan untuk menyembuhkan panyakik nan ado di tubuah awak. Biasonyo kaki awak sakik, baco-baco tu, "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin." Nah, tu, Bu, benteng awak iduik. Kini ko di akhir zaman. Ah, itulah nan dapek ambo sampaikan dahulu tu lo, ibu-ibu, sabab kini ko wakatu asa, hanyo bara wakatu asa masuak kini? 4.06. 15.46. Kini 26 alah tu. Ah, alah tu ndak? Oh, tambah saketek lai. Nyo kalau mangaji ko, kalau lamo-lamo bana ndak lo elok doh. Ah, ya, Bu, ya. Ah, ko benteng awak. Jadi, nan amalan nan harus kito usahakan, Bu, kito caliak dalam Surat Yunus ayat 57, kito baco tu untuak manaiakkan diri awak, kok ado kito nan sakik-sakik, apolai sakik kapalo, ya ndak? Kalau ibu-ibu kan murah sakik kapalonyo, nyo. Kito baco tu, "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin." Yo, Bu. Kok sakik lo kini ko kaki awak, baco tu, "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin." Tu gunonyo Al-Quran, Bu. Kito baco Al-Quran ko, ah? Baco sabanyak bara talok dek awak. Ah, bara talok dek awak. Kok ado anu agai, biasonyo kini ko suami awak kini ko, anu ka awak, cilako bana ka awak. Lai ado ibu punyo dapek suami cilako? Ah, baco jo tu banyak-banyak ka aia. Agiahan ka. Surat Yunus ayat 57, ah. Ah, Surat Yunus ayat 57, ah. Ya, Bu. Lah, setelah tu, ciek lai, kito barado di bulan Zulhijjah, ado amalan-amalannyo, bia ambo kirim beko ka ibu, ya, Bunda, amalan di bulan Zulhijjah, dan apo lo amalan kini ko di hari Arafah, dan apo lo amalan kini ko, yaitunyo khusus di bulan Zulhijjah ko, alah ado catatannyo tu, ndak panjang bana, beko ambo kiriman. Nan sakik lutuik tadi tu mah, Surat Yunus ayat 57, ah. Ayat 57, ah. Surat Yunus ayat 57, ah. Kito baco-baco, Bu, deh. Mudah-mudahan berkah bagi ibu nan mandanga, berkah pulo bagi ambo nan manyampaian. Sabab kalau kito lah agak baumua-umua ko, Bu, kaji kalau banyak bana, Bu, masuak suok kalua kida, payah deh, Bu. Dapek ujuang ilang pangka, dapek pangka ilang ujuang, dapek pangka ilang ujuang, dapek ujuang ilang pangka, dapek pangka, dapek ujuang, di tangah-tangahnyo pulo ndak takana lai tu, Bu. Kalau kito nasib lah agak baumua ko maulang-ulang kaji, Bu. Jadi, ikolah benteng awak, ambo sabuik baliak kasimpulan kaji awak pado kini hari adolah sasuai dengan tema. Sabab dalam tema tu sabananyo, Bu, berkurbanlah jika mampu, ya ndak? Kalau lai mampu awak, tolong awak bakurban, Bu, deh. Nan kaduo, berhajilah jika sanggup. Kalau lah sanggup, awak ndak bahaji doh. Tapi awak tidak diwajibkan untuk mancari pitih untuk naiak haji ko, Bu. Ndak diwajibkan, Bu. Tapi kalau lah balabiah-labiah razaki awak, lah banyak pitih awak, ah, cubo lo lah haji tu, Bu. Panuah lo rukun Islam awak nan limo tu naiak, Bu. Jadi, mancari pitih untuk haji ndak buliah doh? Ndak wajib, ndak wajib, bukan ndak buliah, ndak wajib doh. Kalau wajib tu barosuak den ndak cari pitih untuk haji, wah. Ah, iduik awak takah ko namonyo ko. Ah, ya. Tu awak cari-cari pitih baa supayo ka dapek haji lah latiah-latiah lo. Bahkan kini ko anak awak ndak lo makan dek awak deh. Bahkan kini ko taniayo lo ekonomi awak dek gara-gara mangumpulkan tu. Bak tu mako tidak diwajibkan untuk mancari pitih untuk haji ko, Bu. Jadi setelah itu, berbuat baiklah kepada semua orang, berbuat baiklah kepada sesama awak. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala meridoi di setiap langkah awak. Yo, Bu. Ah, jadi setiap langkah awak diagiahnyo Allah Subhanahu Wa Taala keridaan. Jadi kalau bakurban awak rancak bana, Bu. Dek razaki awak tolong kito bakurban. Oh, awak nan ndak lo bakurban ko, nan ndak lo bakurban, Ustaz. Tapi kini ko ndak amuah awak doh. Ah, ado lo urang tu nyo lai taniaik, tapi nyo ndak lo amuah lai sudah tu. Ah, ko babayo. Sabab kato Rasulullah, apabilo razakinyo lah ado, pitihnyo lah ado untuak bakurban, nyo ndak amuah bakurban doh. Ah, nan kecek kato Rasulullah, "Jan mendekati tempat salat kami, jan mendekati tampek musala kami, jan mendekati tampek musajik kami," kato Nabi Muhammad. Apabilo kito lah sanggup atau lah mampu kito bakurban, kito ndak amuah bakurban. Sabab hewan kurban nan kito kurbankan tu, Bu, nanti bulu kurban, maupun kini ko tanduak hewan kurban, maupun kini ko talingo kurban, maupun kulik kurban, maupun sado alah ni lah nan ado di binatang kurban, kuku hewan ko tadi, bulunyo, bahkan kini ko yang ado di tubuahnyo ko nan kito korbankan ko akan manjadi saksi nanti. Kuku kan ndak bisa dimakan tu, ndak? Bulunyo ndak bisa dimakan. Ndak lo bisa doh, manjadi saksi nanti tu di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala kalau kito lai malaksanakan ibadah kurban tu. Makonyo kato Allah Subhanahu Wa Taala, "Fasalli li," maka laksanakanlah solat. Setelah kito salasai solat, lai namuah mangarajokan solat, wanhar, berkurbanlah awak, berkurbanlah. Semoga kita mendapatkan rahmat dan ampunan Allah Subhanahu Wa Taala dan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah dulu nan dapek ambo sampaikan, ibu-ibu, talabiah takurang ambo minta maaf, kapado Allah ambo minta ampun, kapado ibu-ibu ambo minta maaf. Itu, masak satangkai tulang tuai, masak sarumpun makan sabik, bonih niakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah nan di ambo nan batanam ibu-ibu, walau rasonyo panyampaian ambo ibu-ibu, tolong ambok lah pulang, tapi kalau buruak, tolong campakan capek bodeh. Oh, kiro buruak, kiro panyampaian ungku, buruak kaji ungku, buruak kaji ustaz. Ah, tolong campakan capek-capek tibo rumah. Bacor manyampak ni ustaz, beko tibo rumah, pi ka lakang rumah, kali lubang ciek. Campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Oh, setelah tu lo campakan ustaz, ndak yo amuah ilang do ustaz, nan ambo tunjuakan caro manyampak ni ciek lai. Bacor mambuangan ni, pagadang lubang tu saketek lai. Ajo awak-awak masuak ka dalam lubang tu, Bu. Ah, insya Allah ilang sadolah ni tu. Ah, itulah dulu, semoga bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.